Fai vedere il contenuto. Tanto ci mi hai chiamato! Comunque già ce lo Oh gaggio! Bene, bravo.